Tagi Lezzayer lɛaṣima, iseqsay ɣef yiwen, dderya. Dderya i yekkaten i lwaldin-nsen beɛd lmut-nsen. Meɛna tessaweḍ lḥal, tessaweḍ-d Waɛsu, truḥ kra n dderya akkenni ad sfutin i lwaldin-nsen yemmuten. Acu lḥukm n wayagi i d-iqqar gma-tneɣ? Barakallah. Tagi lmefruḍ ad d-yas aseqsi amek nniḍen, ad d-yini acu yexdem dderya n lxir i lwaldin-ines ma mmuten. Mačči yiwen n mmi-s ad d-yas ad yekkat ɣef baba-s neɣ ɣef yemma-s. D lɛib ameqqran aseqsi am wagi. Walakin akka, tewweḍ-d lweqt anda, teswiɛt anda dderya rubbama mačči am zik, sɛan ara aṭas n tterbiya. Aṭas, yeɛni, mačči d yiwen, mačči d sin i tsell akkagi, ula di lḥayat-ines, di tudert-is, ad tafeḍ d-iqqar ameslay ur ilaqen ara i baba-s neɣ i yemma-s, neɣ amek i d-nenna zgelli ad ten-iserfu, neɣ ad iffeɣ s ṭṭaɛa-nsen, neɣ ad ten-yeǧǧ bla i laẓ, neɣ ad tafeḍ yessaweḍ-iten ula ɣer la justice kra, ad ten-yaweḍ ɣef lumuṛ n ddunit, ɣef idrimen, ɣef kada. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i d-yusa yiwen, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, baba yemmut, baba d lwaldin-inu mmuten. هل بقي لي بر عليهم؟" Walakin ṣṣaḥaba mi steqsayen, est-ce que yeqqim-d lxir ad s-nexdem? Mačči ccer-nni d-ḍekkreɣ s wacu n diri neɣ ayen xedmen. Ini-as: "Nɛam, yeqqim-d lxir." Ɣef wagi kan nebdu lxir uqbel aseqsi-agi lḥaǧ. Ad nini lxir ilaq ad yexdem yiwen i baba-s. Ini-as tamezwarut ad sen-tedɛuḍ i lwaldin-inek s ṛṛeḥma. وقل لهما كما ربياني صغيرا. Ad sen-txedmeḍ lxir i lwaldin. Ini-as l'amr wis sin, ad tnefdeḍ lwaṣaya-nsen, ma llant kra lwaṣaya d-ǧǧan, ad ten-txedmeḍ. Tis tlata, ad terreḍ dduyun, ma yella rran-d kra kridi ur terran ara, neɣ lamanat, ad t-terreḍ. Tis rebɛa, ini-as: أن تصل رحمهم ولا رحمك بدون رحمهم. Ad truḥeḍ ad d-tzureḍ widak, yeɛni, i yesɛan ar baba-k, am atmaten-is, wa d leɛmum-ik, xwali-s, wigad iqerben, ini-as: "Axaṭer tawacult-inek keččini d tawacult n baba-k akked yemma-k." Akkagi i s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad sen-txedmeḍ lxir. Ama ccer, yiwen ma yella déjà mačči d lwaldin-inek i yellan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Lɛebd ma yella yemmut, acu d-iqqar? D yiwen lḥadit neɣ sin. Yenna-yasen, yeɛni yiwen lḥadit, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "سبوا الأموات", ur tergimet ara wigad yemmuten, "فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا." Ḥadit Lbuxari wagi. Balak ad tregmeḍ win yemmuten, axaṭer atan gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu. Xlaṣ, keččini ffeɣ s ddunit. Tewweḍ lamana ar bab-is. Tewweḍ lamana ar bab-is. Acu lamana tuɣal ar bab-is. بارك الله فيك. Iqqar-d: "لا تذكروا هلكاكم إلا بخير." Ḥadit nniḍen. Tedkerrem ara widak yemmuten ala s lḥaǧa yelhan i xedmen. Ayen i d-ǧǧan yelhan ad tedkerrem. Ama ayen i d-ǧǧan ur lhan ara, ur ten-id-tedkerrem ara. "لا تذكروا أمواتكم إلا بالخير." Ur d-tedkerrem ara ayen ur yelhan ara ɣur-sen. Yenna-yak yiwen lḥadit nniḍen: "إذا مات صاحبكم", wagi ḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yemmut yiwen umeddakel-nwen, yenna-yasen: "فادعوه ولا تقعوا عليه." Wala, yenna-yasen: "Ma yella yemmut yiwen n umeddakel-nwen, dɛum-as, ur ɣellim ara fell-as." Yeɛni ur tedkerrem ara ayen n dir. Ad nextem rubbama aseqsi-agi s yiwet lqiṣṣa meɛrufa, asmi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Mekka Lmukerrama. Yella Ɛekrima. Ɛekrima-agi d mmi-s n Abu Jahl. Baba-s yemmut. D mufesser ameqqran. Mufsid, d lkafer, d lmucrik. Yemmut walakin uqbel. Yemmut. Asmi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Mekka, Ɛekrima-agi yella d lmucrik, yekcem ar Lislam. Yeɛni, yusa-d Ṛṛasul, yenna-yas: "Ça y est, nekkini aql-i ɛla din Islam." Iqbel-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "لا تذكروا أباه إلا بخير." Walakin mliḥ. Wagi d Abu Jahl. Yenna-yas: "Ur tedkerrem ara baba-s ala s lḥaǧa yelhan." Yenna-yas: "لأن ذكر الميت سوء." Yenna-yas: "لا يصل إلى الميت ويؤذي الحي." Yenna-yas: "Axaṭer-nni ayen ad d-tiniḍ n dir ɣef win yemmuten ur yettaweḍ ara ar ɣur-s, xaṭer atan gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu." Yenna-yas: "Walakin acu yexdem? Ad tḍurreḍ win akken i yellan yettili-yas, yeɛni ad tḍurreḍ mmi-s-agi." Yenna-yas: "Ur tedkeṛ ara." Acu ad d-tiniḍ a lḥaǧ ɣef baba-k, yemma-k, yeɛni? Dwasu. Ad nkemmel kter n wannect-agi. Dwasu, xlaṣ. Wallah, ma nezmer ad Sswal wis ṛebɛa.